Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmus salihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فيا أيها الحاضرون فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فطاعته لعلكم تفلحون. اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن. فقد قال الله تعالى في كتاب الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, rangkaian daripada puja serta puji syukur dari diri kita sebagai seorang hamba, di mana kita selalu memuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita selalu membesarkan dan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala atas karunia dan kenikmatan yang telah Allah berikan kepada kita di dalam kehidupan dunia ini. Di mana mudah-mudahan dari kenikmatan-kenikmatan tersebut itu semua bisa menjadikan kita sebagai hamba-hamba Allah yang selalu beristiqamah di dalam menunaikan apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala, di dalam menjaga diri kita untuk tidak melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, serta menghidupkan daripada sunnah dan syariat baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan pada akhirnya dari kenikmatan tersebut Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kebaikan di dalamnya, tidak hanya di dalam kehidupan dunia tapi insya-Allah di dalam kehidupan akhirat kita nanti. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah mengabarkan kepada kita tentang beberapa bisyarah, tentang beberapa kabar gembira bagi diri kita sebagai seorang hamba. Ketika Allah Subhanahu wa taala telah menentukan segala macam urusan yang terkait dengan kehidupan dunia kita, ketika Allah Subhanahu wa taala telah memberi ketetapan di dalam setiap rezeki yang kita terima di dalam kehidupan ini, akan tetapi ada beberapa hal yang pada akhirnya di mana Allah Subhanahu wa taala akan memberikan tambahan. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kelebihan daripada setiap bentuk ikhtiar, daripada setiap bentuk usaha yang kita lakukan semata-mata untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan kataballahu likulli 'abdin rizqan la ya'khudhuhu ghairuh, bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan rizki bagi setiap hambanya, la ya'khudhuhu ghairu, yang di mana rizki tersebut tidak akan bisa diambil oleh siapapun. Wa bayyana al-Qur'an al-Karim wa sunnatin nabawiyyati syarifah, dan kemudian dijelaskan di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam al-asbab, tentang sebab-sebab tuaddi ila ziyadatir rizki, tentang sebab-sebab ditambahkannya rizki oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kita para hambanya, wa tarhul barakata fi, dan diletakkan keberkahan di dalamnya. Asbab yang pertama
di mana Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan rizki bagi seorang hambanya adalah al-istighfar wa taubah. Kita sebagai seorang hamba diperintahkan untuk banyak beristighfar, untuk banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala yang diiringi dengan taubatan shadiqah, yang diiringi dengan taubat yang sebenar-benarnya taubat. Karena ini merupakan miftah, merupakan kunci bagi diri kita agar kita menambahkan, agar kita mendapatkan apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan kepada kita para hamba-hambanya. Di sini Allah Subhanahu wa taala menegaskan kepada kita di dalam firman-Nya di mana dikatakan faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Maka aku berkata kepada mereka, mohonlah ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadi Tuhanmu, innahu kana ghaffara, karena sesungguhnya Dia Allah Subhanahu wa taala Maha pemberi ampunan kepada para hamba-hambanya. Yursilis samaa alaikum midrara, dan kemudian Dia Allah Subhanahu wa taala yang menurunkan hujan yang lebat dari langit kepada kalian. Wa yumditkum bi amwalin, dan kemudian Allah Subhanahu wa taala memperbanyak harta untuk kalian, wal banin, dan juga anak-anak. Dan kemudian wa yaj'al lakum jannat, Allah Subhanahu wa taala mengadakan daripada kebun-kebun di dalam syurga, yang di mana dari kebun-kebun tersebut dialiri oleh sungai-sungai di dalamnya. Ini merupakan janji Allah Subhanahu wa taala kepada kita para hambanya ketika kita banyak beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dari bentuk kesalahan yang telah kita lakukan, dari bentuk perbuatan maksiat dan dosa yang telah kita lakukan, kabiriha wa saghiriha, yang besar ataupun yang kecil, disengaja ataupun tidak. Ketika kita sebagai seorang hamba selalu beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan diiringi dengan taubatan shadiqah, taubatan nasuha, diiringi dengan taubat yang sebenar-benarnya taubat kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan membuka daripada pintu-pintu rizkinya bagi diri kita. Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan setiap rizki yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Ini merupakan asbab yang pertama di mana Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan terus rizki bagi diri kita di dalam kehidupan dunia ini. Kemudian asbab yang kedua dikatakan adalah al-ihsanu ila du'afa, berbuat baik kepada mereka orang-orang yang lemah di antara kita. Berbuat baik kepada mereka orang-orang yang lemah di antara kita merupakan salah satu asbab di mana Allah Subhanahu wa taala akan memberikan, menambahkan daripada rizki-rizkinya yang diturunkan kepada kita di dalam kehidupan dunia ini. Karena sesungguhnya disebutkan di dalam Sahih Al-Bukhari di mana dikatakan hal tansuruna wa turzakuna illa bidu'afaikum, tidaklah kalian ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan rizki oleh Allah Subhanahu wa taala illa bidu'afaikum, kecuali dengan sebab orang-orang yang lemah di antara kalian. Ketika kita memberikan perhatian kepada mereka, ketika kita membantu mereka orang-orang yang lemah di antara kita, maka ini menjadi pintu pembuka atas rizki yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita melalui infak yang kita keluarkan, melalui sedekah yang kita keluarkan, melalui zakat yang wajib bagi kita untuk kita keluarkan pada setiap tahunnya. Ini merupakan salah satu kunci bagi diri kita untuk mendapatkan pintu-pintu pembuka dari Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah akan terus menambahkan rizki-rizkinya bagi kita di dalam kehidupan dunia ini. Kemudian yang ketiga yang menjadi asbab daripada Allah Subhanahu wa taala akan terus menambahkan rizki bagi mereka para hamba-hambanya adalah al-infaqu fi sabilillah, berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi.
di mana katakanlah, sungguh Tuhanku melapangkan rizki dan kemudian membatasinya bagi siapa saja yang Dia kehendaki. Wa yaqulu lahu ma anfaqtum fi syai'in fahuwa yukhliquh, dan kemudian dan apa saja yang kamu infakkan maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menggantinya. Wa huwa khairur razikin, dan dialah Allah Subhanahu wa taala pemberi rizki yang terbaik bagi para hamba-hambanya. Kembali, ini merupakan janji Allah Subhanahu wa taala yang Allah tegaskan kepada kita para hamba-hambanya ketika kita menginginkan rizki dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita ingin di mana Allah Subhanahu wa taala menambahkan setiap kenikmatan, setiap rizki yang kita rasakan. Bahkan kita menginginkan kebaikan-kebaikan tersebut tidaklah hanya kita rasakan di dalam kehidupan dunia, tapi kita menginginkan kebaikan-kebaikan tersebut kita terima di dalam kehidupan akhirat kita. Kita menginginkan di mana Allah memberikan kenikmatan ketika kita berada di dalam kubur. Kita menginginkan ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kenikmatan kepada kita dalam bentuk dipermudahnya kita untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan daripada para malaikat ketika kita berada di dalam kubur. Di mana kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan ketika Allah mengumpulkan kita di padang mahsyar nanti. Kita meminta kepada Allah atas kemudahan bagi setiap apa yang Allah tentukan bagi diri kita ketika kita dikumpulkan di padang mahsyar. Kenikmatan ketika kita diberikan kemudahan untuk melewati sirat. Kenikmatan ketika kita dipermudah pada saat Allah menghitung daripada amal perbuatan yang telah kita lakukan di dalam kehidupan dunia kita. Dan pada akhirnya kenikmatan yang terbesar di mana Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan kita ke dalam syurganya bersama baginda Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebab-sebab inilah yang diajarkan oleh para ulama-ulama kita, yang telah ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam janjinya, dan begitu juga kabar gembira yang telah disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita yang menjadi hamba-hamba Allah, kita yang menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana kita mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas doa-doa kita, atas hajat-hajat kita, atas harapan-harapan kita, agar Allah Subhanahu wa taala mengijabah dan mengabulkan segala keinginan kita, keinginan yang mendatangkan kebaikan untuk kehidupan dunia dan akhirat kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, ونفعني وإياكم بما فيه من الآية وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. اللهم فصل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. فيا أيها الحاضرون فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فطاعته لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وقال ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض الله عن الأربعة خلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في مشارق الأرض
الأرض إلى مغاربها. اللهم إنا نسألك أن تفتح لنا بكل خير، وأن تتفضل علينا بكل خير، وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا ومن معنا وما معنا من كل محنة وفتنة وبؤس وضير، إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطى كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإخوان والشهداء في فلسطين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، واسألوا من فضل يعطيكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.